Dari Indonesia Bible School atau Pastor Bible School, kita memasuki sesi yang kesembilan. Our Bible session. Itu adalah ini is to become a way of living every day. Hikmat rohani itu harus menjadi cara hidup kita sehari-hari. To live this way is to get understanding. Untuk kita menghidupi hikmat rohani ini, inilah cara kita.